20 aile. 2022 yılında bu 20 aile Amerika'nın 3 eyaletinin toplamından daha fazla su kullandı. Yanlış duymadınız. 3 eyalet, 20 aile. Peki o suyu ne yaptılar? İçmediler, şehir kurmadılar, fabrika çalıştırmadılar, ot yetiştirdiler. Ve o otu balyalayıp gemilere yüklediler. O ot şu anda ülke dışında başka ülkelerdeki ineklerin önünde duruyor. Bunu yaptıkları nehrin adı Colorado. Aynı nehir bugün tarihinin en büyük su krizlerinden birini yaşıyor. Geçen hafta size Las Vegas'ın bu nehirden bir damla daha fazla su alabilmek için gölün dibine tünel kazdığını anlatmıştım. 817 milyon dolar 7 yıl bir işçi hayatını kaybetti. Las Vegas o tüneli işte bu 20 ailenin arkasında sıraya girmemek için kazdı. Ve bu videoda size bunun nasıl tamamen yasal olduğunu anlatacağım. Ama önce bu suyu yerden çekmenin bir bedeli var. O bedeli kimse konuşmuyor. Çünkü gözle görünmüyor. Kaliforniya'nın altı boşalıyor ve zemin çöküyor. Kaliforniya'nın sorunu su olmaması değil. Su var. Ama yanlış yerde. Yağmur ve kar kuzeye düşüyor. Tarım ve insanlar güneyde. Bu yüzden Kaliforniya, tarihin en büyük su nakil sistemlerinden birini kurdu. Yüzlerce kilometre kanal, dev pompalar, barajlar. Tek amaç, kuzeydeki suyu güneye taşımak. Sistem çalıştı. Central Valley yani Orta Vadi dünyanın en verimli tarım bölgelerinden birine dönüştü. Ama bir açık vardı. Kurak yıllarda kanaldan gelen su yetmiyordu. Peki çiftçi ne yaptı? Yere delik açtı. Ve o delik Kaliforniya'nın bugün hala ödediği faturayı başlattı. Yer altından su çektiğinizde sadece suyu çekmiyorsunuz. Toprağın taşıdığı yükü de çekiyorsunuz. Toprağın altında kil katmanları var. Bu katmanların arasındaki su zeminin taşıyıcısı gibi çalışıyor. Suyu çektiğinizde kil sıkışıyor ve zemin çöküyor. Ne kadar çöküyor? Central Valley'in bazı noktaları 50 yılda 8,5 metre indi. Şöyle düşünün. 50 yıl önce ayakta durduğunuz yer bugün başınızın yaklaşık 5 metre üstünde kalıyordu. Bölgede kuyu borularını görüyorsunuz. Topraktan yukarı fırlamış gibi duruyorlar. Ama boru yükselmiyor. Zemin altından kaçıyor. Ve şimdi işin can alıcı yerine geldik. O suyu taşıyan dev kanal. 152 kilometre uzunluğunda. Ve bu çöken toprağın üzerinden geçiyor. Kanal battıkça eğimi bozuluyor. Eğim bozulunca daha su gönderebiliyorlar. Kanal daha su getirince çiftçi daha çok yeraltı suyu çekiyor. Daha çok çekince toprak daha çok batıyor. Toprak batınca kanal daha su taşıyor. Kanalın orta bölümü kapasitesinin %60'ından fazlasını kaybetti. Suyu taşımak için yapılan yapı suyun bitmesinin hem kurbanı hem de sebebi oldu. Kaliforniya'yı kuraklık vurmadı. Kaliforniya'yı kendi çözümü yedi. Bu arada bu tarz görünmeyen mühendislik hikayelerini her çarşamba anlatıyorum. Hoşuna gidiyorsa abone olabilirsin. Şimdi devam edelim. Çünkü hikayenin en karanlık kısmı daha gelmedi. Şunu çoğu insan bilmiyor ve bence hikayenin en karanlık kısmı bu. Yeraltı suyu çekildiğinde kil sıkışıyor demiştim. O sıkışma kalıcı. Yani yarın Kaliforniya'ya 10 yıl üst üste rekor yağmur yağsa bile o kil katmanları eski haline gelmiyor. Zemin geri yükselmiyor. Daha kötüsü, sıkışan kil artık su depolayamıyor. Yani her kuraklıkta Kaliforniya sadece suyunu tüketmiyor. Suyu saklayabilme kapasitesini de kalıcı olarak kaybediyor. Yeraltı su deposu doldurup boşaltabileceğiniz bir tank değil. Bir kere ezdiğiniz bir sünger gibi bir daha asla eski haline gelmiyor. Ve bu çöküş sadece kanalı vurmuyor,
köprüler eğriliyor, yollar çatlıyor, kuyu boruları makaslanıyor. Batmış bölümü yeniden inşa ediyorlar. Yeni güzergah, yeni beton, yeni yükseklik. Ve sadece ilk aşamanın maliyeti yaklaşık 292 milyon dolar. Ve şimdi size bu videodaki en rahatsız edici soruyu soracağım. Kanalı yükselttiniz diyelim. Peki toprağın batmasını durduran bir şey oldu mu? Hayır. Çiftçiler hala pompalıyor. Zemin hala çöküyor. Yani yüz milyonlarca dolar harcayarak yükselttiğiniz kanal yeniden batmaya başlıyor. Bu bir çözüm mü? Yoksa faturayı geleceğe atmak mı? Kaliforniya 2014'te yeraltı suyunu düzenleyen bir kanun çıkardı. Ama tam olarak uygulanması 2040'ları buluyor. Yani kanun devreye girene kadar zemin batmaya devam edecek. Şimdi videonun başındaki 20 aileye geri dönelim. Kaliforniya'nın en büyük su kullanıcısı bir şehir değil, bir tarım bölgesi. Adı Imperial Valley ve çölün tam ortasında. Bu bölge tek başına Arizona ve Nevada eyaletinin toplamından daha fazla Colorado suyu tüketiyor. Las Vegas'ın, Phoenix'in, milyonlarca insanın toplamından daha fazla. Peki o su ne oluyor? Kimse içmiyor. Bölgenin sulanan alanının yaklaşık %60'ı hayvan yemi. Ağırlıklı olarak yonca. Şu karşılaştırmayı kaçırmayın. Imperial Valley'in sadece hayvan yemi bitkileri Utah eyaletinin tamamından daha fazla su tüketiyor. Ve o yoncanın önemli bir kısmı Amerika'da bile kalmıyor. Balyalanıyor, gemilere yükleniyor, ihraç ediliyor. Yani Colorado Nehri'nin suyu kuruyan bir nehirden çekiliyor, çölde ota dönüştürülüyor ve o ot başka kıtalardaki ineklere gidiyor. Bir detay daha, ProPublica ve The Desert Sun'ın uydu verilerine dayanan ortak araştırmasına göre, bu su haklarının büyük kısmı yaklaşık 500 büyük tarım işletmesinin elinde. Ve bu işletmelerin içinde videonun başında bahsettiğim 20 aile var. O 20 aile 2022'de nehrin aşağı havzasından akan her 7 damladan birini kullandı. İşte kimsenin yüksek sesle söyleyemediği gerçek şu. Kaliforniya'nın su krizi bir kıtlık krizi değil, bir öncelik krizi. Su bitmiyor. Su kimin alacağına 100 yıl önce karar verilmiş bir sistemin içinde akıyor. Peki bir çöl bölgesi koca eyaletlerden nasıl daha fazla su alabiliyor? Cevabı çok basit ve bir o kadar acımasız. İlk gelen kazanır. Bu çiftçiler suyu Las Vegas daha küçük bir çöl kasabası iken kullanmaya başlamıştı. Hakları 100 yıl öncesine dayanıyor ve o eski haklar kıdemli sayılıyor. Kıdemli hakkın anlamı şu, nehir kuruduğunda kesinti önce yenilerden başlar. Yani nehir azaldıkça milyonlarca insanın yaşadığı şehirlerin suyu kısılabilirken, çöldeki yonca tarlaları sulanmaya devam edebilir. Susuz kalan Las Vegas olur, sulanan çöldeki ot. Geçen hafta Las Vegas'ın gölün dibine neden tünel kazdığını hatırlıyor musunuz? Sıranın en önüne geçmek için. İşte Las Vegas'ın korktuğu sıra tam olarak buydu. Şimdi bugüne gelelim. Çünkü bu videoyu gerçekten tam zamanında izliyorsunuz. Colorado Nehri'ni yöneten kurallar 2007'de yazıldı. Ve bu kurallar bu yılın sonunda sona eriyor. 7 eyalet yıllardır yeni kurallarda anlaşmaya çalıştı. Bütün son tarihleri kaçırdılar. Anlaşamadılar. Artık karar federal hükümette. Ve yeni kuralların günler içinde açıklanması bekleniyor. Masadaki ihtimallerden biri şu. Aşağı havzadaki eyaletlere yapılan su teslimatının neredeyse yarı yarıya azaltılması. Ve uzmanların çoğu aynı konuda uyarıyor. Eğer eyaletler yine anlaşamaz ve federal hükümet kendi kararını dayatırsa bunun sonu büyük ihtimalle mahkeme. Su davaları ise yıllarca sürebilir. Ama nehir dava bitene kadar beklemiyor.
Kuraklık gerçek. Ama kuraklık bu krizi yaratmadı. Sadece görünür hale getirdi. Asıl mesele şu: Kaliforniya. Elindeki sudan fazlasını dağıtan bir sistem kurdu. 1922'de Colorado Nehri'nde olduğu sanılan su gerçekte hiç yoktu. Fazladan dağıtılan payların faturası 100 yıl boyunca ertelendi. Peki bu borç nasıl ödendi? Yer altından borç alınarak. Central Valley'in 8,5 metre çökmesi bir doğa olayı değil, bir muhasebe kaydı. Yerin 8,5 metre batması 100 yıl boyunca ertelenmiş bir borcun fiziksel görüntüsü. Geçen hafta Las Vegas'ı hatırlayın. Herkes suyun biteceğini biliyordu. Tek bir şehir buna göre davranıp kendi kurtarma botunu yaptı. Kaliforniya ise botu yapmak yerine altındaki zemine harcadı ve o zemin bir daha geri gelmiyor. Kaliforniya'da gördüğümüz şey insanın kendi bastığı zemini nasıl kaybettiğiydi. Haftaya çok daha uç bir yere gidiyoruz. Bir yer düşünün. İnsan oraya ayak basamıyor. Yaklaşan ölüyor. Ama insanlık tam da oraya tarihin en büyük hareketli yapısını inşa etmek zorunda kaldı. 25.000 ton. Ve tek bir sorun vardı. Yapıyı dikmesi gereken yere kimse giremiyordu. Peki kimsenin giremediği bir yere dünyanın en büyük hareketli yapısını nasıl koyarsınız? Haftaya çarşamba Çernobil. Görüşmek üzere.